Hola chicos y chicas de YouTube, ¿qué tal estáis? Espero que muy bien. Bueno, hoy os traigo un vídeo de slime y os traigo una cola que se llama Instant Glue. Mirad qué color, qué purpurina y bueno, a mí me encanta esta cola. Voy a utilizar este bol, una cuchara de plástico normal y corriente, gotas para lentes de contacto, bicarbonato y el pegamento. No voy a utilizar nada más. Con esto vamos a hacer un slime, así que vamos allá. Lo primero, pues vamos a echar la cola. Mirad. Qué chulo que se ve. Vamos a echar un poquito, muy poquito de bicarbonato. Así va a estar bien, os lo voy a enseñar ahora. Ahí. No podía porque se me sube la mano. Ahí, ese poquito vamos a echar. Y lo voy a mover. Parece que ya está el slime hecho con esta cola. Y vamos a echar bicarbonato, vamos a echar gotas. Voy a echar una cucharada de gotas. Por cierto, las gotas las compro en Mercadona y el bicarbonato lo compro en Mercadona. Vamos a echar un poco más de gotas. Y ahora os enseñaré lo que pasa con esta cola. Mirad. Ya se está haciendo. Qué bueno. Pues ya se está haciendo el slime. Vamos a echar un poquito más de gotas para que se despeje del bol. Y luego no se nos pegue tanto a la mano. Ya sí, que con este poquito ya se hace. Un poquito más. Y ya está.
Mirad cómo se estira. Wow. Vamos a repelar el bol y la cuchara para que queden limpitos. Y ya vamos a grabar. Y vais a ver qué pompas más guays. Ahí. Y vais a ver qué ruidos, cómo suena. Cruje un montón y eso me encanta. Y ahora sí os voy a enseñar la diferencia. Esta es la cola y es un lila, un color muy intenso, muy fuerte. Y luego se queda de cómo está la cola, se queda así. Bueno, si os ha gustado el vídeo, darle like, compartir el vídeo, suscribirse y no olvidéis de activar las notificaciones. Chao, chao, hasta el próximo vídeo.